Happy Father Day, Papa, dam maw? Dam maw ngei. Tate tute na dam uh hiam uh? Dam maw ngei. Happy birthday, Happy Father Day cia na phawk tawntung uh leitung bup ah a kiphawk note nong phawk note tate nong it, pate tungah nong itna uh lian ei. Lungdam mahmah ung ei. Pate uh zong thupha hong puak un la, tua mah bang no tate tute mah zong Pasian thupha hong pia hen uh. Cidam tekin Pasian in hong siam hen uh, ludam tekin hong siam hen uh, na sepna, na bawlna, na sumzonna, paizonna uh, na nuntakzonna khempeuh ah Pasian in mapai daupai in hong siam hen uh. Innkuan sungah zite tawh ki-it kilem hong suaksak hen uh, zite a makaih zo pate hong hisak hen uh. Tate tute a makaih zo tate Pasian in hong hisak kim ciat hen uh. Mailamah pate hong phawk tawntung un la, pate vangin nuamsa vo maw. Leitungah na hawm, na lawm, na gual lak uah mite i en, mite i it, mite i muan, mite thupit bawl dinmunah om tawntung vo. Na omna mun uah, na tuntunna mun uah Pasian tawh mapang khawm in kinei un la, na mau nawt un a nuamsa dinmun om ta vo. Amen. Pasian thupha pia hen maw. Amen. Lungdam ei, lungdam mahmah ei maw pa. Cidam, ludam. Pate tute a ding Father Day leitungah a nopci pen pate i tungah zong thupha na hong tunna le thupha hong khiat Pasian hong suaksak ta hen uh. Amen. Lungdam ei. Cidam ludam khansau in Pasian thupha hong pia hen uh pa, lungdam mahmah ei maw.